pobrehan, hanamon ginikanan, an kagutuman, amon ginhagian, sanglit gudman, di ko hingangalimtan, han kabutangan nga amon ginagian. Hiray nay itay waray iba nga pagkabuhi, kundi pangisdala paguma dito habuki. Nagsiguro kami nga makabulit kami, han amon kag-anak nga mga pobre, han nanging eskwela pa kami, danay waray balon nagaantos, kami bisan danay waray pagkaon. Pero yanaan panahon nagbago na, dako ang giniban hanamon pamilya. Hira inay itay waray iba nga pagkabuhi, kundi pangisdala paguma dito habuki. Nagsiguro kami nga makabulik kami, han amon kag-anak nga mga pobre, han nanging eskwela pa kami, danay waray palon nag-antos, kami bisan danay waray pagkaon. Pero yanaan panahon nagbago na, dako ang ginibhan hanamon pamilya, han pagpobrehan, han amon ginikanan, han kagutuman, amon ginhagian, sakit gudman, di ko ikangan galitan, han kabutangan nga amon ginhagian, han kagutangan nga